kuning, baju selem, yang penting mabaju ke tengah pura, itu yang hebat. Nganutin pangider Dewata Nawasanga malen-lenan warnane ten kénten nggih. Ada warna putih, kuning, selem, makejang, makumpul raris ring tengah pura dadi prumbun nika kabaos Siwa Sekala. Lén yén jumah tiangé mangkin bekena sakit gegean, terutama kuren tiangé niki. Béh, mara malih di TV-né, nak udah ngono dok, rajang renteng. Yén ke pura kénkén, baju putih, kamben kuning. Yén ring Tabanan kan luung niki. Baju putih, kamben kuning, kulit nak kedas-kedas ring Tabanan. Yén jumah tiangé di Beleng lén. Kulit selem, baju putih, kamben kuning, kénkén cara rantasan majalan. Nganggon sanggul jaman now, bok masemér kuning, kayang sanggul milu masemér kuning, percis cara nak nyuun umah tabuan. Sing kanggo mabaju né di 2 juta, 5 juta, sing kanggo, minimal di 10 juta baju kebaya, kondén kamben sogét di 30 juta. Makané niki punya orang tiang niki di radio kurenan niki pelih ban ngalih kurenan. Akiné ngorahin yén ngalih kurenan kénkén ki, sinta landep ukir kulantir, dija nginep ditu kenyir. Rumus zaman dulu yén jani ba sing sedeng anggon yén ngalih kurenan jani di bajang-bajang terutama. Tot ngalih nak muani sing perlu makenalan, sing perlu nawang nomor HP, cukup uling joh nasné tolih. Yén ada nak muani nasné lengarné linggah di muka berarti luung nganggon kurenan. Memikirkan kemajuan sistem ekonomi kuat. Yén ada nak muani lengarné linggah di duri bin lebih luung bagian sejarah kuat. Ngingetang warisan. Carik di jeduen kondén magadé ahli. Yén ada bin lengar bagian atas, cara tiang niki bagian spiritualis ketuhanan mantap, ngacep Ida Betara kan kayaknya. Tapi yén orang kerauhan sing nyak bilang menceg Ida Betara mesrop Sang Hyang Licin niki. Ada di sendadi anggon kurenan nak muani lengar muka, dik duri, dik samping, dik duur, dik dang ngono kurenan, to nak sakit kulit ada. Ya nak luh dot ngalih, ya nak muani dot ngalih anak luh giginé tolih. Yén ada nak luh giginé gingsul di kiri to penyayang ada. Gingsul di kanan pencinta keluarga. Yén maan bin gingsul di kiri dan di kanan to bin lebih luung penyayang dan pencinta keluarga. Ada di sendadi anggon kurenan, nak luh giginé gingsul makejang. To celuluk ada. To coba-coba. Peteng nganten sempengan bisa sedot to boleh. Makané niki orang tiang kurenan niki kasus jumah kuren tiangé ngigel rejang renteng penyalatik. Jadi niki driki tiang mangkin nuturang ibu pang ada nggon contoh pertiwi ibu urut kulit rejang renteng kuren tiangé sing taén. Bilang aja kita kan PKK sing taén nyak ngurut. Nuju dasar latihan. Peh, mara ka pura semengan bang gerene-gerene pura kal ngigel ngandika dané jero bendésa. Inggih Bu PKK sareng sami ngiring mangkin rejang renteng awit. Kuren tiangé ngurut sing taén pananggih milu ngigel ketakunin. Dija kal ngoyong wak sing taén ngurut. Di tengah. Kemudian di tengah, ya di tengah kan makejang tepuk, ya di muka tepuk, duri tepuk, ini tepuk, tepuk, kenawan tepuk. Menggambel bok tepuk. Telelalelir gitu. Makejang kompak ibu PKK matayungan lima tengawan, kuren tiangé lén ketidina lima tengebot. Né dadi masalah timpalné di duri, maksudné ngorahin tapi pelih bener nas kuren tiangé sengeg, sengeg. Kuren tiangé kan berpikir, oh rejang renteng misi nyengeg nas nih gitu. Kuren tiangé bareng nyengeg di muka sengeg gitu. Di muka makesiab. Nendang kuri kapuak. Kuren tiangé ben berpikir, oh rejang renteng misi nendang kuri nih. Bareng nendang kuri, nih di duri emosi. Sanggul kuren tiangé jambak, kuren tiangé bareng nyambak di muka, begebegan cara tarik tambang di tengah. Makanya kadang di mana aja mulai bareng macam dong di jumah mau kebang munyi. Yén luh usah ngerti ben mani yén ada ija jeng diolas yén bener besen dan ngurut tuh bareng ngigel gitu. Men kénkén minak ngayah, da bareng ngigel rejang renteng, men kemudian dia langsung di beden punyan gedang rentengnya ngigel gitu. Ngeliat ada-ada tuh beli gitu. Terus yang mikir ngerambang apa nak sih yang penting ngayah makanya ngigel pentunasan titiang ring ratu dané. Punapi jantuk mangda prasida ngelestariang kesenian dan kebudayaan. Eh, lupa. Sing teng nuduh ban ngoyong di tengah. Monto besesai orahin yén cang nu dang ngigel kaki, ngiring ida dané matur-atur, da pada nomplong pesu, besok ada kal galah kaki pesu, cang ngogen kaki. Gigi pesu, pang ada jangan mara kaki pesu. Ngerti? Tuh. Kijap-kijap matan bolu, pak boy. Sajan. Kudang bungkus sama ci nasi nak mara. Nasi. Betak basang ci makejang utang ci betan ci. Saja kéto. Jelemané mati kan sing taén déh. Meh. Pingsan dong besesai ya. Awak pragina entik ngidi aéng petan ci. Saja. Lén ci lekad ngajak mémén ci kaki badani pragina. Mémén ci kaki mitri anu bidan. Mitra. Lubak, lubak. Jelék san lubak acara C. Jelék. Nyén paling suci dini di bumi ya. Jero Mangku. Ah. Sing. Ratu Belanda. Lubak paling suci ya. Kemudian lubak. Eh, tamu mancanegara mai ke Bali apa alih eh? Apa alih eh? Kopi luwak. Tain lubak lakarné to. 1.200.000 per kilo. Mangku rang ci suci kemudian sing tain jero mangku anggon kopi dia. To ngon kopi naci mamah pasang. Siu. Biasa aja. Hei, hati-hati bener munyi nah. Di hadapan Ida Dané ramé kéné sing tuari cang ningeh. Maksud dia? Kerja ati Jero Mangku to suci pameka jati, Ratu Prana suci pamadué jati, lubak suci, taén apa lubak natap? Lubak suci Ratu, apa nguping petang ci. Bener. Lan ci ngomong ngajak jelemané. Nu, sing amah uyah nyén jelemané. Apa, Mah? Nu. Mah. Suci. Tempat suci agama Hindu apa? Pura. Tamas. Adi tamas. Urip ibu-ibuné suci sing. Beténé pasti tamas. Itu wadah suci ya, ada dulu tempat suci. Nang mau munyi naé. Ayo, bisa nang matang ci. Ambul dan Prabu gamelan bos-bos, namanya su. Si gamelan. Aduh, ada. Gamelan, eh. Udah mato apa balik, eh? Dagabang kaki. Saté. Saté, saté. Limané cara nak ngedep saté nih, kalau sekenang. Oh. Oh, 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 oh. Oh, terima kasih. Gamelan luwung, penabuh bagus, tapi pelih magending. Mani yén ada pragina modél kéné tabuh kéto gamelan, jeg langsung angklung gamelan. Pangénggalan bangké langsung. Oi, hidup pang lampu, oi. Sebelah, sebelah. Ada selesai ini bayu segar. Dia hidup lampu, eh. Dari si acung-acung hidup, pelih kan nasi. Orang dari Tumbén nepuk bungut cara knalpot. Terus kok kuat. Jangan bangké nasi. Sak. Betawang gelem, dah bareng nutup ngigel. Terus kokoan kan? Eh, aman kokoan, mubat, bener mubat. Hah? Mubat. Hah? Mubat. Mubat? Bener. Wah, mubat. Ija mubat? Puskesmas. Ija? Puskesmas. Puskesmas. Apa? Puskesmas. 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 Adéng-adéng pus. Pus. Kes. Kes. Mas. Mas. Puskesmas. Keskesmas. Aduh. Kesmas nak mubat. Nah, kema mubat ke keskesmas. Maya. Maya. Nyén maya? Nyén ngamah to maya. Oh, nyén ngamah to maya. Bener. Lu kicing nyén ngamah, sing ke maya. Oh, cicing ngamah sing maya. Yén kaki ngamah sing maya, sing cicing ya kaki. Jelék cicingé. Jelék. Dugas Ida Sang Darma Wangsa kema ke Nirwana Resort nya ngadin. Alam nirwana, nak itu Nirwana Resort. Cicing. Nak ada déwané to kéngkén ki. Nyén déwané? Yé, Sang Hyang Scooby Doo. Caya, lebihan petel mungkin. Besok sing nyak mubat, suud merokok. Hah? Suud merokok. Kejang ramak hidup kaki ya. Né ngerokok ben besik. Bener. Yén dadi ban pabrik rokok tunggal nasa di Jakarta. Bagus tuh. Jalan ke Jakarta sing kena ban. Bener kan? Kalau alah-alah hang iboy. Engkén? Ini nasa tunggal besik-besik. Patuh merokok ada nak kaki doang. Besik punya kerja pangkau. Tuh. Sangat jijong. Merokok mati, sing merokok mati. Né sing masalah mati dan sing mati, dan bemati jak makejang kalau mati, pas liu kaki merokok rugi. Ané rugiang apa? Apa san sekayang cie ten lék-lék kakilané? Cang medahon dia. Ané awai kudang bungkus merokok. Duang bungkus. Ané bungkus kuda sih? 10 tali. Yén dadua berarti buat 20 tali. Kali abulan 600.000. Kali jani akibat 7,5 juta pas kaki pun dadi rokok. Umur kaki udah jadi? 80. 7,5 juta kali 80, 50 miliar, itu 50 miliar. Hah? 50 miliar. Miliar? Miliar. Yén kaki sing merokok pidan kerjani kapal kaki udah beli. Kapal udah beli. Kapal? Kapal. Ci merokok? Sing. Men ci bong lah kapal. Awak pengeseng kelis yang lah jumah yang petang ci. Né mara jelema sing dadi petain bungut. Caya. Di Dolos melali mani boleh nah. Yo. Ke Belele. Kemudian. Kepotin bungut. Apa lagi? Kepotin bungut kaki mani cocok. Iya, ada yang ngejang bungut ini lah nih. Saja. Inget-inget kan telah potong sini. Men sing kaki ngajak kolon ci ngigel mai ke Buahan, medem nas cai di Beleleng, Sulendro cai. Nanang ci rupak to cak mai urin jadi mu. Mémén ci latri to mai urin jadi, mai urin mémén ci. Kemudian kaplek tenges nih. Eh, kaki menjatuhkan harga diri ini nah. Merekak sen ci memunyi. Sombong sen kaki. Sing sombong cai bas kasar ngajak anak tua. Pih, aduh, saja kaki ngelecak mai saja. Terima kasih, kaki terima kasih. Kalau kaki inget, men sing cang nyumput kaki ke peneteh pen mobil, mejalan kaki mai, Subagia. Ngadung. Subagia ada di rumah. Nuh. Ci bengalih kaki udah penatih. Benar. Kalau men sing kaki miang mobil ci lengis. Danang mobil ci mai nak Sulendro. Kaki meliang lengis aja. Kalau men sing cang nyupir, melengis kaki pedakin mai. Nanang ci racek tuh dan menjadi apa yang masih duduk. Makak sen ci munyi. Bang, masih ada sombong sen ci di mana? Nak tua cai bani ngeci-ngeci ya. Pitung keturunan telek kotok ci kasih lék-lék-lék-lék. Alpaka guru nas ci né. Oh, yén cang bani kén kaki alpaka guru. Yén kaki bani kén cang. Alpaka cucu nas ci. Ada alpaka cucu. Gedé pisan mah, wah, kanci, péh, aduh. Lekad di gumi Galang terjadi sing aéng ci ni paling nitik tangkah, cang paling wanén saja. Zaman Belanda lekad ban ci pidan masih kena bedil matan ci. Zaman itu pistol-pistolan. Pedih ja pasangan ci ben ci. Inget-inget ni polon ci nah. Apa inget? Belanda teka mai né nglawan. Jelema né nglawan. Akhir lawan. Jepang kudang Jepang babas aki ulin pidan. Aki ngabas tuh. Né ngabas Jepang dah umah. Kulung-kulung gendeng. Tuh Jepang cukut ada itu doang. Wah, saya kena benci. Kalau liu pejuang-pejuang Indonesia ulin di Bali untuk memerdekakan bangsa Indonesia. Puputan Marga Rano di Kabupaten Tabanan, itu di Marga. Benar. Menjadi saksi bisu perjuangan para pahlawan untuk merebut NKRI dari tangan penjajah. Gusti Ngurah Rai, putra Bali yang diakui seluruh rakyat Indonesia, berbanggalah kamu menjadi masyarakat Bali pada umumnya. Ulin di Bali pejuang liu. Gusti Ngurah Rai, nyén bén ulin Bali? Nyoman Bonjol ulin Bali. Nyén? Nyoman Bonjol. Sing ada, né ada tuh Imam Bonjol, marah Nyoman Bonjol. Lawan. Iya, si Nengeng, malah cici kan paling pemantau. Nyén bén? Ketut Subroto ulin Bali. Kan? Gatot Subroto. Nah, itu Ketut Subroto. Lawan. Lawan dong, lawan gitu, nah, lawan dong, lawan. Wong ulin. Nyén bén? Nah, ulin di Ubung ke Cokorda, kaki ngelas Surya. Cokorda. Cokorda Aminoto. Sing ada, né ada tuh Cokro Aminoto. Nengeng, nengeng, nengeng. Ci kan paling memantau. Bos, no benci. Nyén bén? Ngai gending Indonesia Raya né lah pisaga udah umah jak masuk. Nyén tuh? Wayan Supratman. Kan? Ih, ada nih tuh WR Supratman, ada naune Wage Rudolf Supratman. Wage Rudolf. Oh, sing kena benci. WR tuh adan singkat. Benar. WR. WR. Wayan Rawek Supratman. Tuh adan. Jak udah menyama. Pat. Né Wayan. Rawek. Né Mati. Rawik. Né Nyoman. Rawuk. Né Ketut. Rewok. Ada. Dek itu memunyi kaki kita ngomong tuh meremehkan. Sing meremehkan kan, kan benar cara cie. Iya, sing ada pahlawan Nyoman Bonjol. Ada. Oh, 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 yén cang kaki dot ngorahin alit-alit generasi muda. Pakai bahan semangat. Ini contoh cang generasi muda puisi gén cang. Apa judulnya? Ini baca. Tegang di aja udang rumah. Muni galang. Ayo muni not aja mata. Tepuk nih. Tepuk. Sekan tepuk. Tepuk, tepuk. Bisa maca? Sing. Tepuk, boy. Ini puisi untuk pahlawan, judulnya ini paling tua. Judulnya Pejuang. Ada suling, jangan suling deh. Puisi mal yang sing betul di depan ada sing pesu puisinya nih. Ada suling. Nah, macam ada suling nih, jek ke kuping nih. Mau aja ke sentimen. Aduh. Pak, awak pernah buat sulingin puisi yang diolas. Nih, ingat. Pejuang ngrepet munyin petil ngedas lemah. Dundun tiang pang énggal bangun. Semengan mara bangun. Pejuang. Yan sing pejuang sakit basangé. Siapa suling? Nak meju nih, nak meju. Tahan. Siswi. Nah, nganyu tai ci benang kelo di jene suling. Engken. Tulali, luli, luli, luli. Bersahabat dengan baik, tai ci jak ye benang kelo. Ngidang matan kaki kan ningah suling. Itu orang-orang itu lek ati jorok tuh. Sing jorok. Petai jorok tuh. Tergantung cara kita menyikapi. Yang paling wanén di bumi. Polisi. Sing. Preman. Tai paling wanén. Yang tai. Tai sampi, ketuan ngalu pangsin resem. Bener. Jalan preman. Tuh ada tai. Jalan preman. Oke. Kang, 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 kang. Ada tai? Iya. Ada yang nyamping tuh. Tai ada sing lawan nengil tai ya. Yang benehné preman. Iya, yang preman wanén, kéné benehné. Eh, cai tai. Mati. Jeje. Gila. Jemak. Kedus. Mantap jiwa. Kemarin preman sejati ya, nah. Sing terlalu meremehkan, merendahkan sesuatu benda yang dianggap jorok. Yang itu Tuhan yang Maha Esa menciptakan alam semesta ini pasti ada fungsi dan manfaatnya. Tain sampi kalau didaur ulang bisa menjadi pupuk. Pupuk apa? Kompos. Fungsinya untuk menyuburkan tanaman. Maling orang jelek. Maling pasti jelek. Sing ada undang. Yang itu? Kadang ada maling tas karo maguno. Apa benar itu? Maling ada kayak nang bumi luwung, maling ada di kesuketan jagat. Oh, aku udah ada jenis maling. Dah dua. Besik. Maling kelas kakap. Dua. Maling kelas ulu. Yén maling kelas kakap. Korupsi, koruptor ada ngamah pes negara meliar-meliar tentu maling kelas kakap. Yén maling kelas ulu. Sedang penjara mas. Yén maling kelas ulu. Yén maling kelas ulu, ya paling maling siap. Bén? Bébék. Bén? Cawet. Bébék siapnya isi bulu ya cawet apa isi bulu? Mencing cawet isi bulu, isin cawet isi bulu, kan? Liu janji memunyi. Menengken jadi nenyet cie. Iraga jadi dadi pengabih dini liu jak ngayah. Saja. Bang sing cang jak kaki kan dini. Sudah liu. Ajak kaki lah deh. Barang ya. Kau kan naik. Hei. Hei. Sing iya, sing terima kau kan. Gamelan nama ngaukin. Hei. Sing iya, sing. Oke deh, Pak. Nanya ngejang spring bed ini. Jangan spring bed. Iya, kandang siap tuh itu. Oke, itu kandang siap cara di buahan, nah. Kita coba, mau mencari tengah nih. Tadi kan lancak saji jenengnya dia. Coba itu ngoyong ngabulan gennya nawang ngénggal kaki amor. Pecak tembus cinta amor. Aja deh tuh. Gamelan, gamelan bos-bos. Oh, ini liu aja semeton. Bawang cai cedir. Tuh, begisi, Kang Mit, kedah ke gawang nasi ya. Oré cang kaki menjelma gelem dah cang ya. Gitu ah. Engkong, urin ke barang. Mangkian sapinget. bayué, segeran bayué. Coba, coba. Balik, balik, balik. Oh, balik. Igel, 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 igel. Segeneng, segeneng bayué. Yén idup da ragu-ragu. Asik, asik, asik. Ah. Yé. Caritaning wayang. Ada, ada, ada. Tinggal musik raung nih. Ada, ada, ada. Mana? DJ dong, ayo makin aman. Hei, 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 hei. Amah Anus tes dia. Amah Anus tes dia. Tuh, Bu Amah. Liak Andus, Amah Cedil. Ya. Bakti Amah Liak Andus Cedil. Benar. Kemudian singa. Darah pahit. Nyak, jeneng darah si pahit. Tuh jeneng si cara kento wali gitu tuh. Apa kento wali? Apaan tuh? Nawang ci kento wali. Kento wali tuh jajo begina uleg. Muncuk ni jeneng tain cicing. Toleh amah. Tuh kento wali. Ih, kasar banget. Kasar banget dengan jeneng dia pasang di kedak cang. Emang jeneng Cang sentimen, yan, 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 mayan, mayan. Cing abang mek, kamu yan, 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 mayan, mayan, cang sentimen, yan, mana bakat langsek, Mas. Emang jeneng pagi dia mana? Jeneng kan tuh nak wajah pagi, malah jeneng ada. Eh. Namaku bukan, namaku Cediel. Cediel. Bukan, Cik. Kau cembut, Cik. Pasan cang nyeb-nyeban deh, ci lebihan kante dini ngalah cang cek-cek cang bungut ci ngalah semangatnya. Pio pasan cing nyeb-nyeb dadi bungut ci. Pasang ada ke bungut deh lagu nomor. Men cara ci songjet naa memunyi cediak. Iya dong, kan songjet memunyi bukti ini tapi dunia negak memunyi songjet tadi. Nah, tuh, Bang. Ini apa urusannya? Nah, jadi dia. Ada, bukan, bukan. Nah. Tuh, bangun, lu, mau bunyi. Bingung nih. Méh selaé tali not bedil kan bungut kita kan. Maaf, maaf. Kadén ci gelem kadén ci. Nah, jené. Ija maan sengitol. Eh, lelasan kurap cai. Pistol. Apa? Pistol. Pistol, pistol kan ané ba. Cang ké méméné né meli jukut. Kangkung né banget pistol. Pis sedané tu. Apa? Pis semisi tol. Macam nak lewat jalan tol. Kan baru pis lihat tol. Ya, apa masalahnya nih? Jale udah di sini terima ya. Oh, sabar, nah. Iya, sabar, ya, hei. Oh, iya, mai. Ini aja masalah.